palutangin mo muna bago mo igap. Oh, Ayan, yan na yan. Palutangin mo. Yan na. Yan na. Ilalim. Sige. Huwag mo. Wait lang. Ay, wow! Mabruk. Malaban, laki nito oh. Kaya nga eh, ibang away niya eh. Oh, ito sa akin, akala ko ganun din eh. Kilala ko yung away ng tuna eh. At the spot, we have first drop. We'll use this striker bluefin, 250 grams. Our first setup is Daiwa Sensiga. Fish on. Dito muna. Rakuda yata. Rakuda lang. Oo. Nalaban eh. Binalikan niya. Sumabit pa sa gloves ko yung linya, hayop na yun. It's fighting. It's fighting. It's good. Oops. It's fighting good, ah. Oh. Come on. First catch. Barakuda, good size. Oop. Hindi. Oh. Ismi pa mo na, angat. Si Edward nandun pa sa likod. Oh. Buti na lang ginasabitan. Video? Oh, yak. Pre, magkasama. Hamad. Hook. Hook. Oh, si ilalim. Yung kanya papunta din dito. Oh, siguro nagsabitan. Oh. Punta ka doon. Hamad, rad. Tahat. Hamad, hada, tahat. Rad. Sabit sila, sabit. Oh, hawak ka. Hawak. Hold. Ako po, pre. Sige na pala, hawakan kita. Taba. Ayan, okay na. Parang hindi tulo to. Hindi ka Sige. tulo. Diba? Baka berjak. Dar. Blanching. Intahin, Mini. Inta, Mini. Okay. Oh, si Eduardo. Pre! Marcelo! Morning! Lapit na. Ganito to. Edi, parang pasok. Kalaban pa. Tuna? Yeah. No. Hindi yan pre, pag tuna ikot-ikot yan eh. Pag tuna ikot-ikot yan eh. Tuna Tuna pa rin. Oo, tuna. Ay, umiikot. Tuna pre, malaki lang pre. Malaki pre. Yung huli ni Kuya. Oo. Yellowfin.
Hindi, sawa pa, long tail. Iangat mo kuya ah. Ikot naman yan. Paano mo muna? Palutangin mo muna bago mo igap. Oh, Ayan, yan na dahan-dahan. yan. Palutangin mo. Yan na. Yan na. Ilalim, ilalim, Sige, yan na. ilalim. Sige. Huwag mo na angat, huwag mo na angat ha. Oh, kasi nandito tayo. Ibigay mo kay Edward. Bigay mo kay Edward. Yan. Diretso mo dun. Oh, igilid mo ha, sa gilid. Igilid mo ha. Yung hook ha. Punta ka dun. Ano pala? Manipis itong rod ko eh. Kaya manipis sa mga Ah. yung recycled ako. Hindi, tsaka power gear yung kay ano, Oo. kay Edward. Ito. Kaya nga eh. Hamad, lesh mafi pokpok Hamad. والله بق Oh. نفر حرامي انا المفروض قلت لك لكن هذا مشان خلينا بوت لا واحد مشان منك Ayaw ko. Sige lang. Mapapagod din yan. Naupo ka? Upo ka? Sige. Oh, sige. Ha? Oh. Sige. Upo, yan, yan. Oh, Ano pre? sige. Dali. Pagod dito. Ano? Ay, kunin mo yung sa ilalim ng yung isaw-saw mo muna sa tubig pa rin. Balik ito mga. Kaso umami lang. Magkasama yan, kasama. Hindi bago. Kaya, 2,000. Ayan. Sumunod ka na. Mama na? Wala pa. Ganda ng kon. Bago asa yan. Hindi na, bago asa na yun. Pasado pa rin. Ha? Pasado pa. Oh? Ano lang yung mga pre? Tiba yan. PE. Tulan to. PE to ay. Kaya yan. Ayan. Pito lang din yung sa akin. Ay, malaki yan. Ito malaki yan. Pero mas malaki yan. Malaki. Pinuwersa ko na lang sa akin eh. Buti hindi kayo nagkasabitan. Oo nga eh. Yung una ka nun sa Sigurado yun. Isa either dalawa o isa. Nagulot ka sir, biglang kagat din sa kanya eh. Nagpato nga sila eh. Oo. Meron pa yan. Hinabal na. Sa taas. Ilalim akin eh. Ilalim sa'yo. Oo. Pangat. Sa akin, umaangat ako eh. Pagbagsak. Ay hindi, pabagsak pala. Kaya ba sabi ko bumibilis. Pabagsak ka. Pasalubo lang yan siyempre. Oo. Sa tagal na pa eh. Last week, mahina eh. Makain na ng ano niya. Lapit pa rin. SB. Buko na naman yung taragis. Yan na, kumukulay na. Sunod ka na. Sa taas na, kumukulay na. Una nga. Mm. Konti na lang, konti na lang. Ahmad! Ha? De. دير من ايتك De. Here, I will take here. Color. Laki, mas malaki. Amperjack, pre! Brown. Amperjack! Brownie. Lumberjack oh. Amperjack! Brownie. Laki! Ano brownie? Amperjack! Wait lang. Aywa! Mabruk. Wala po, laki nito oh. Kaya nga eh. Ibang away niya eh. Oh, ito sa akin, akala ko ganun din eh. Kilala ko yung away ng tuna eh. Oh! Woo!
Suaya Hamad ha. Mapipokpok. Pinagod ako لا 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 ما في اثنين ما في اثنين بعدين خراب هذا مني بس خلي خليه. ايوه يعني خلي شويه هذا ريد مني ما مشكله هذا ايوه ايوه wait take video first. ها wait berjak. Hindi naman yan magalaw pre. Sigap kuya. Kakatapon lang. Uy. Oo. Barakuda. Oh, good size. Uy, tumakbo pa dito sa linya ko. Tumakbo? Oo. Sige. Sige. Ay, may huli ako. Fish on. Fish on. Quotation. Hamad quotation. Hindi siya dilaw. Good fight. Aywa. Kapsat, bilisan mo, malapit na ako. Tingnan natin pre, pag-angat. Hindi kasi dyan ko rin ilalagay isla ko eh. Sa butas ba? Sa taas ka pre ha, pwesto ka sa taas ha. Sige. Ay hamor! Magday! Ay hamor! Hamur. Syukran. On. After. Up. Oy. Andyan. Diyan. Bihira, huwag ka na. Bukit. Oops. Bonito. Nasa ano kasi? Bonito. Ay, wah. Bonito. Buntot. Eh, angat mo. Pagod na yan. Ganto ready. Sino ganto? Kaya na. Ay, malaki ito na. Sawa. Gancho. Sawa. Ipa ano mo na. Pangatin mo. Yan na. Palutangin mo. Yan, lumutong na. Wala na. Oops. Ingat ha. Wag mo na. Pukpok mo na. Oh, din.
On, nabalasa. Nabalasa. Strike at the bottom. Oh. Oh. Parang bato ah. Walang laman eh. Wala yun. Parang bato oh. Coral siya ata to. Oh. Sorry, my friend. Let's see you again. Stop mo lang. Parang hollow blocks. Bato ka. Kulay brown eh. Ayan na! Parang hollow blocks. Hollow blocks nga. Bato nga oh. Haman. Shoop, shoop. Shoop. Video. Jabal, ha? Shoop. Haman. Oh. Balasa.